Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus, sebelum kita mulai ibadah kita, mari kita bersama-sama laksanakan saat teduh. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 15 ayat sada dohot opat, ayat opat los jongjong mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Gok asini rohani Jahoba do tanoon, mar hite-hite hatani Jahoba do menjadi akal langit. Marolop-olop mahamu, ale aka partigor, mangasahon Jahoba talup do marende akana ujur maroha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mulia tedo hami tuho, ala ditaluon ho do dosa dohot hamamatean, marhite hamamatemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon, namangulu hami alani haheonmi, dang pola bema biar hami midah hamamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu do hami, di pautsat hodo hami sian haholomon, tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan, atong pargogoi mahami, mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapan ho di bagasan haporseon, namangolu, paima sahat hami tu lambungmu. Amin. Hatani debata di patangyangan sadarion, iman agabe jamita godang parminggu tanaro, iman dienet sian pasamen opat, ayat 2 1 ayat sia, tajahama marsikat sorin. Saya alusi maau, ale debata ni hati goranku, ia hujau ho, jala palumbang ahu jumpap hagogotan, asi maroham di au, jala tangihon mat tangiaki. Iya hamu dapat nijolma sadia leleng ondo lea rohamu dia saloki sadia leleng ondo hawalongan ni rohamuna nasohasea jala dioromuna gabus. Unang so botohamu marha surungan do dibahen Jahoba akahasiana matua ditangihon Jahoba do molo hujau ibana. Hosohon hamu hian ma asaunang dapotan dosa marusari marohamuna dungro di padoman hamu asasonang hamu. Pelehan hamu ma pelehan hati goran jala marhaposan tu Jahoba mahamu. Lando aka mamandok tungise mamanupakon na denggan tu hita
alai jawaba, saya pasondakon matuhami sondang ni bohim. Gumodang dolas ni rohaku di lehonho, siandi nasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur naga besitutu. Sonang doau upapeak huhut mamitor nok Aisyah sada hodo alai jawaba pasonang au maringanan. Ido sahatna martua doakan tumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 217 ayat sada dohot 2. Asini rohamadiamu dohot damina sedebata mata do sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita saluhutna nama dohoti pertanyaan di garijaon manang peditonga-tonga nibagas secara live streaming. Hatani debata nagabe songon ojah di pertanyaan di songon madidok disi tapai huti hutma di bagasar rohata. Donge mamereng maau gabi hubege ma songo suara ni torop suru-suruan humaliang habang sai nang suara ni aka parngului dot aka situai ia torop nasida marloksa-loksa jalang marribu-ribu mar suara nagogo nasida madok natamado biru-biru nang tarbunui majalo hagogoon dohot tamuraun dot tapistaran dohot sahala, dohot tamuliaun, dohot hasangapon, dohot puji-pujian. Gabi hubege maswaran nasanati nopa akan adibano gijang di tano, di toru ni tano, rodina di laut, tung saluhut nana di bagasan akai madok. Puji-pujian dohot tamuliaun, dohot hasangapon, dohot hagugoon rodi sanglileng nama di ibana na hudul di habang sai dohot biru-biru di biru-birui. Jadi dok na opat parngului ma amin laus manukap maaka situai huhut marsoba. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Maka aku melihat dan mendengar suara banyak malaikat sekeliling tata, makhluk-makhluk dan tua-tua itu, jumlah mereka berlaksa-laksa dan beribu-ribu laksa. Katanya dengan suara nyaring, anak domba yang disembeli itu layak untuk menerima kuasa dan kekayaan dan hikmat dan kekuatan dan hormat dan kemuliaan dan puji-pujian. Dan aku mendengar semua makhluk yang di sorga dan yang di bumi dan yang di bawah bumi dan yang di laut dan semua yang ada dalamnya berkata, bagi dia yang duduk di atas tata dan bagi anak domba adalah puji-pujian dan hormat dan kemuliaan
dan kuasa sampai selama-lamanya. Dan keempat makhluk itu berkata, Amin. Dan tua-tua itu jatuh tersungkur dan menyembah. Demikian pembacaan firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Kristus, Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, ketika menjelang perayaan Natal atau ketika menjelang perayaan Paskah Jumat Agung pada waktu yang lalu, mungkin kita pernah menerima satu video YouTube melalui WA kita, di mana dikatakan di situ digambarkan yaitu di satu mall dan di satu stadion olahraga ada orang-orang yang memainkan musik rohani Kristen. Satu orang bernyanyi, dan ketika nyanyian itu dilakukan, maka orang lain menyambut nyanyian itu. Dan dia datang mendekati orang yang pertama bernyanyi. Baru orang yang ketiga mendengar, ikut lagi bergabung bernyanyi. Dan pada akhirnya sampai begitu banyak orang menyanyikan lagu yang sama. Ada saatnya mereka menyanyikan lagu itu bersama-sama. Ada Tuhan kita. Yang dapat kita katakan bahwa di satu mall, di satu stadion hanya beribu orang. Bahkan kalau kita katakan maksimal puluhan ribu. Kita sudah takjub ketika begitu banyak orang-orang yang bernyanyi bersama. Molo di tonga-tonga ni huriata HKBP, molo di deho do ima dekor haleluya na bolon, molo oti do mangedehoni hirana suta bodo. Alay molo godak kalak mangedehon de haleluya na bolon, boy muse hot ima persuarana dipakai nasida di sima mace balgas itu tuh mace longas itu, dan kita akan merasa takjub, kita bersyukur, kita bersemangat menjalani kehidupan kita. Langsung ini nang di bagasa partikiatan wang marhiti-hiti hatan itu hata di dokdo ima taringot tu situasi nabi nereng ni si Yohanes ima na manuraton buku pangukaponon uju terbuang ibana di tonga-tonga ni pangaleleon penyiksaan orang-orang Kristen oleh kekaisaran Romawi. Dia dibuang ke Pulau Patmos, sebenarnya tujuannya adalah supaya orang-orang Kristen semakin takut untuk mengikrarkan imannya, untuk mengikut Yesus Kristus yang disebut orang Kristen sebagai Tuhan dan juga Juru Selamat dunia. Tetapi sebagaimana dikatakan bahwa kekristenan dan juga dulu pernah di Indonesia pernah dikatakan oleh Gus Dur, dia mengetahui apa yang terjadi dalam teologi Kristenan, dikatakan kekristenan jangan dihambat karena semakin dia dihambat, semakin dia dibabat, maka dia semakin merambat cepat. Karena apa? Kekristenan itu bukan hanya hasil usaha manusia, tetapi hasil pekerjaan Roh Kudus. Karena apa? Tugas Roh Kudus memanggil orang-orang yang percaya kepada Yesus Kristus dalam satu persekutuan. Supaya melalui persekutuan di semua tempat, maka pada saatnya akan tiba waktunya dikatakan, yaitu seluruh dunia menerima firman Tuhan. Seluruh dunia mengakui bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan, sebagaimana dikatakan oleh Paulus kepada jemaat Filipi dalam Filipi 2 ayat 9 sampai 11. Segala yang berlutut, segala yang berlidah, bertelut dan mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Allah Bapa. Firman Tuhan hari ini dikatakan di situ bahwa dalam situasi penderitaan yang sedang dihadapi oleh orang-orang Kristen. Karena apa? Karena pembantaian
yang dilakukan oleh pemerintahan penguasa Romawi pada waktu itu adalah satu hal yang legal, membunuh orang Kristen. Banyak orang-orang Kristen yang tercerai-berai, banyak orang Kristen yang ketakutan. Tetapi banyak juga orang-orang Kristen yang tetap teguh dalam imannya walaupun harus menghadapi kematian sekalipun. Di mana mereka tidak menjadi terganggu dengan penderitaan itu. Di situasi dalam menghadapi penderitaan di situ dikatakan bahwa Yohanes melihat penyinggapan tentang masa depan. Di mana dikatakan di situ kalau kita membaca secara menyeluruh di kitab Wahyu, dikatakan di situ bahwa ada satu buku, tetapi dia dimeteraikan dan tidak ada seorang pun yang dapat membukanya kecuali yang disebut dengan anak domba. Biru-biru nih dia bata, yaitu Yesus Kristus sendiri. Dan di situ dikatakan ketika orang banyak, ketika tua-tua, ketika malaikat itu bersorak-sorak meminta supaya anak domba itu yang membuka, akhirnya dikatakan di situ mereka melihat, maka aku melihat dan mendengar suara banyak malaikat sekeliling tahta, makhluk-makhluk dan tua-tua itu jumlah mereka berlaksa-laksa dan beribu-ribu laksa. Kalau dikatakan di situ berlaksa-laksa pada waktu itu dikatakan bahwa perhitungan manusia hanya sampai kepada ribuan. Molo tengok do ima ede surak-surak niaka parupuan ni halak Israel uju monang manang mulak ima Raja Daud siap perporangan mared di nasida. Ia si Saul ditaluodo maribu-ribu alai anggo si Daud marloksa-loksa, artinya di luar bilangan itu. Artinya menyatakan banyak, begitu banyak jumlah yang tidak terhitung banyaknya. Dikatakan di situ bahwa dia melihat dan mendengar suara banyak orang. Malaikat-malaikat, tua-tua, makhluk-makhluk itu semuanya dikatakan berburu-buru. Dan dengan suara nyaring mereka berkata, anak domba yang disembeli itu layak untuk menerima. Anak domba yang disembeli kalau Paulus mengatakan itu kepada jemaat-jemaat, dikatakan di situ Yesus yang kalian salibkan, yang kalian bunuh. Anak domba yang disembelih, bagaimana digambarkan di situ bahwa Yesus yang adalah anak Tuhan sendiri, dia adalah anak domba yang menjadi korban pendamaian dunia. Dikatakan di situ digambarkan sebagai anak domba yang taat dibawa ke pembantaian, ke pengguntingan bulunya, tidak berontak dia. Anak domba itu adalah Yesus yang sudah disalibkan pada Jumat Agung. Tetapi dia adalah Yesus yang bangkit pada hari Paskah. Di mana melalui gambaran anak domba dikatakan di situ bagaimana ketaatan, bagaimana orang Kristen dituntut dalam kehidupannya walaupun harus menderita, maka dia dituntut untuk senantiasa taat melakukan perintah Tuhan. Rade manaon na porsuk laho mangulahon parsuruon de debata di bagasa kulmi ningoluna. Dan ketika dia sudah menang, anak domba itu sudah memperoleh kemenangan. Dia kembali kepada tahtanya semula. Imadung manaik Tuhan Yesus tu bano gijang di dokdo di si pangukapon mariti-hiti pangukapon ni di dokdo ima edena sida. Bahwa itu menjadi tujuan semua apapun yang ada di dunia ini. Dia layak untuk menerima kuasa.
Kuasa artinya bahwa di bawah kakinya semua kekuasaan bertumpu. Ketika Yesus juga, anak domba itu juga hadir bersama-sama manusia, murid-muridnya dikatakan, ya Bapa memberikan kuasa kepada dia. Yang ada di langit, yang ada di bumi, dan yang ada di bawah bumi. Dan untuk itulah dikatakan bahwa Yesus harus turun ke dalam kerajaan maut. Supaya kuasa kerajaan maut, kuasa iblis, pusat kekuasaan iblis dihancurkan, dirongrong. Sehingga dia pemilik kuasa tunggal semuanya. Yang kedua dikatakan di situ, yang layak dia terima adalah dikatakan di situ kekayaan, semuanya akan berpuncak ke situ, akan dikumpulkan semuanya. Alaniaha ala ibana dona puna saluhut. Dia pencipta segala-galanya, dia memberikan berkat-berkatnya, dia sumber berkat. Oleh karena itu semuanya menjadi persembahan-persembahan kita itu bertumpu kepada Tuhan. Yang berikutnya dikatakan di situ kekayaan dan hikmat habisuhon di portibi. Yang dikatakan bahwa hikmat dunia ini tidak mengenal hikmat Allah. Tetapi hikmat Allah yang dikatakan di situ, dia mau mempercayakan, dia menyelamatkan orang-orang yang percaya akan pemberitaan yang kebodohan salib itu. Karena apa? Tidak ada artinya hikmat dunia ini dibandingkan dengan hikmat Allah. Mulutungadong hauton di bata dang terpaturus dopei dot habisuhon di jolma portibion. Yang walaupun manusia banyak merasakan bahwa kehikmatnya, kepintarannya sudah di atas langit. Itu belum seberapa. Dan itu tidak ada artinya semuanya. Kekuatan, hormat, kemuliaan, dan puji-pujian. Hurian itu atas kusmolo idoko disinakian tamado ibana. Majalo di sido hita di pengok di bagasang uluta sudena ikom marhapatean tu anak ni biru-biru yido ima tu Yesus do sudena sana adong sudena sana ayu pangido jolma di tonga-tonga ni ngoluna yang menjadi kebanggaan manusia, yang menjadi kemegahan manusia, semuanya akan bertumpu kepada Yesus itu yang adalah anak domba Allah. Ido kemar suara na gogoro na sida, madok na tamado biru-biru nang tarbunui, majalo hagogo, dota amorao, dota pistara dot saala, dota muliaun, dohot asangapon, dohot puji-pujian. Suara koraksasa. Jala dong didok isirakyan ima, gabi adong responsoria musei. Didok disi gabi hubegema suari nasa natinopa akan di banu gijang di tano di torni tano rodi na di laut tung saluhut na di bagasan akan madok puji-pujian dota muliaun dohota sangapon dohota gogon rodi saling leleng nama di ibana na hudul di habang sai dohot di biru-birui. Responsoria bersahut-sahutan marsori-sorin. Artinya ada pengulangan-pengulangan. Alaniaha ido saluhutna. Memuji, memuliakan Tuhan. Jala di dok manak disi ima renaw opat parmului madok amin manukap maaka situai huhut marsoba. Respon dari orang-orang yang merasakan sukacita kemenangan adalah dikatakan di situ yaitu manukap huhut marsoba. Tua-tua itu jatuh tersungkur dan menyembah. Ahadunai dokona disi ima dada holasai di pamangan. Dada holasai di roha puji-pujiata alai ikon tarida dui di parngolota siganupar. Ikut tarida dui dia uduk ni rohata
nama doko dang tama hita sa sitong na dia dopan di bata ala pardosa do hita. Kita harus tunduk, kita harus menyembah Tuhan di dalam segenap kehidupan kita. Dan kita itu sebenarnya tidak layak tetapi dilayakkan oleh darah Yesus Kristus. Hurian itu Yesus Kristus ahad nanang dohono natu hita di tonga-tonga di partangnya ngauta di bagasan o bason molo tadokon nuang ima bodope sadok portibion. Ima makilalahon sitaonon manang penderitaan akibat dampak pandemi COVID-19 yang belum tuntas teratasi dari negara kita, dari dunia ini. Kita merasakan, semuanya merasakan begitu berat penderitaan yang harus kita hadapi. Dalam perjalanan kehidupan kita sebagai orang Kristen juga kita mungkin merasakan banyak penderitaan yang harus kita hadapi karena sistem. Karena masalah mayoritas di minoritas. Tetapi dikatakan dalam kehidupan kita, jangan itu membuat kita menjadi lemah. Unang gabi galay hita ay didokdo ima na manggotri do hamu muse molo sopargale hamu nuang. Kita akan menerima mahkota kehidupan kalau kita tidak lemah saat ini. Ay molo galedo hita molo ganggu do aporsiauta di sido hita dang marlapatan nang aka penderitaan si taonon nang tabay dang marlapatan aka naulina denggan nang tawatupa di tonga-tonga ni aka persaurata. Semuanya sia-sia tanpa kita senantiasa dalam kehidupan kita mampu setia sampai mati. Di sido hita dipengok di bagasang uluta. Ima asa unang talu hita bayanon ni si taonon. Nunga di dok Tuhan Yesus itu akasisian na. Hosoman ni portibiodo hamuna. Lilian na mahamuna. Alay pos maro hamuna. Ado madungani hamura si rasa ro. Ajal ni hasyang anon. Molo tumpe na magkon si taon hapursuho do jabar muna. Di portibion alay pos marhamu unak kamu biar nunga hutaluhon. Portibion ido dok Yesus tu akasiana los ido na pengotok kita di bagasa gulmi ngoluta. Dang pasobuon ni dibata akan aprosyai akan natigori ima humasusa sa leleng-leleng na tibudo ibana roh mangurupi alaniaha songo guarni minggu tatu hari minggu misericordias domini gok asini rohani Jehovah do sadok tanoon di papos do rohata unang mibar haporsiota donok do debata laho tumangihon ima suarata alu-aluta molo rohita mangalu-alu tibana ay dok do hita Roma hamu akan aluja jalan nasurat asa hupasonak kamu. Napaduahon di dokdo gobaran hamonangan niaka na porsia moludung sa tibana tuban wagijang ima gobaran marsurak-surak marolopolop marede-ede mamuji pasab kuar di bata. Molo masa di dok di si ima koraksasa mamuji pasangap goar ni debata mamuji pasangap goar ni biru anak ni biru-birui di sido hita dipengok di bagasa gulmi ni ngoluta ima bohado hita nuang di tonga-tonga ni parngoluota di tonga-tonga ni aka parsaurata di huria apalagi song na dokon nai di leho debatado ima suara itu ngatonga ni ngoluta songo kalak batak kita di leodo suara na macai denggan macai uli di boto halak batak dolau marede di boto halak batak dolau mangadung marhiti-hiti suara ni adung na marhiti-hiti aka edena di sidu hita dipengok di bagasang ngoluta asa tapa somal-somal di parngoluta dang pola ikos saya ikon napistar. Tetapi apa yang ada pada kita, kita pakai memuji, memuliakan Tuhan. Mulai dokon di Banuagi jangi adong kor raksasa jala tusido hita di dokon haduan molorung sata di surgoi marede de marolopolop do tugas nyakan ak mamaramonangan di sido hita di dokon pasomal-somal ma di parngoluotan wany. Marhiti-hiti parsaurata
mulu halak silom nati kidangok kia pola merkori. Mulu Katolik da pola angkur ni iparmion nahian. Ale dung BBG ima Protestan merkor maceta boina ngado hotalakin wang mulai merkor. HP gudang nuang halak Kristen ima Protestan nagabe si pata dang parduli betukor lama muji pasab wardi Batak. Di sido hita dipengok di bagasang uluta molo doko pe di patu pa di tonga-tongan huriata ima aka korna nang patu do ima asa bodo hita marsadani roha bo hita manangio suara dongata asa jupang harmonisasi ayang go sahala boido malo aledung markor boido da domu suara. Artinya apa? Ada kebersamaan, ada penyesuaian, ada toleransi. Di sido hita di bagasan gulme ningoluta di dokdo pasomal unang tadikon parpumuata. Unang gabe ta halo sokkon laho mamuji de bata. Alai gabe ta pasomal ma dingoluta mamuji de bata. Ai ido tong nanang si ulahonota dung sahat ita tu surgo hasonangani. Napatuluh di dokdo ima songon isi niede puji-pujian niakan atau ropi koraksa say di dokdo pasahaton saluhutna tu inganan hada haborhatan nayan ima anak ni biru-birui Yesus nang tarbunui Yesus nang mulak mangului Yesus nang manaik tu bano gijang tu ibana do saluhutna nagabi ujung ni saluhutna molotung pei doko kalak batak tuluha hamoraun hagabion hasangapon songo sita-sita ni alak batak di dokdo unang guluti hasangapon narumar alai pasahat ma hasangapon hamuliaw ni tu de batado napuna ni de batado molo di luar de batape hita mararta hita di bagasang uluta adong hasota adong hagogo ota pakke mai la pararaton harajaun di bata pakke mai laho makubasi harajaun di bata pakke mai laho mangulahun aka ulau na dengan songota dan haporsiota na parpudi di dok disinakian ima tua-tua itu jatuh tersungkur dan menyembah setelah mereka mengatakan amin. Amin, ya sesungguhnya saya menerima. Ya sesungguhnya saya akan menerima. Sesungguhnya saya pasti menerima. Ido keyakinan, ido haporsiota. Dan insya Allah kita, moga-moga tuadang. Tetapi ada satu keyakinan, ada kepastian. Itu banagabi dokon molo nungagabi hita martangiang molo tapa satu de bata molo tatinggakko tu de bata sude nah tahol sohoni di dokdo pasahat to paso tinggakon alani pasobbu ma de bata laho mangulahon ulaon ni de bata unang bese tiop alai pasobbu maluas madebata. Kita sudah melakukan bagian kita dan biarkan Tuhan melakukan bagiannya dalam setiap kehidupan kita, dalam setiap rencana kita, maka kita akan bersukacita di doktrin sinakian, tersungkur dan menyembah dengan mengenal siapa kita di hadapan Tuhan. Kita akan tersungkur menyembah Tuhan dengan kerendahan hati. Jala boy mahita margogo mangadopi akasitonon parokilon na masa di bagasang uluta halak Kriste di dokdo tidak akan pernah lari dari penderitaan, tidak akan pernah lari daripada masalah, tidak mengambil jalan pintas, tetapi orang Kristen akan menghadapi masalah, menghadapi penderitaan, menghadapi persoalan kemelut hidup, yaitu dengan iman percaya kepada Tuhan, karena Tuhan akan menyertai kita semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat puji-puji yang madihotu oleh Tuhan apalah di bagas bason di losodo hamir rotu tonga-tonga di bagas coromon sesuai Tuhan nang di tonga-tonga niaka bagas nami beli Tuhan lama dohoti pertangyangan secara live streaming iman pengut Tuhan apalah di bagas bason
asa totok kami tua di bagasa gulmin ngolu nami marhiti pangukapon natu si Johannes tua di Pulau Patmos gabi di patudo kor tutuali Tuhan ima hamonangan hasonangan na masa di banua gijang ali Tuhan imam molu totok kami Tuhan margogo manaluhon si taunun mamolu sa porsuo di bagasa ka porsion na saat doa kami Tuhan Tuhan munangan na saat doa kami Tuhan Tuhan sonangan na saat doa kami Tuhan nguluan na manotong nang pinaremdiakan na porsia diho di sido kami tutuali Tuhan apala di bagasa na bason di pengot kami asis totok kami tutuali Tuhan marsiajar ali Tuhan lama muji pasab guarmu pasahatos saluhutna nagabi apuna mali Tuhan na adong di hami pasahaton nami may homatong ali Tuhan nagabi dipuji marhiti-hiti aka na adong di hami ali Tuhan baik hamuranu huwaso hagogodo saluhutna ali Tuhan tuhodo ali Tuhan nagabi hapatian ni saluhutna asyak kodo haruran ni jala marhiti-hiti na lioko di hami boy hami ali Tuhan madalani akar ngulu nami alay ikom marhaujunga tuhodo saluhutna ali Tuhan luas mahami tutu ali Tuhan lamu maboto ali Tuhan lahu marsoba mamuji pasaguarmu disudi aka gulbit ni gulu namasi di bagasa ngulu nami di las ni roha manang arsak pe di setawonon manang peli Tuhan olo-polo pami totok kami Tuhan maru mamuji pasaguarmu langsung di Tuhan nang apala di bagasa na basope tor paston nami Tuhan nang salut na karuas ni huria mali Tuhan manang di dia petutu ali Tuhan totong mahu ali Tuhan na madongani ho manamar gogon na sida ho mali Tuhan na paposor roha na sida mulutung di bolus na sida aka si tawono par kilo per sahiton unang talo ali Tuhan na sida banon i gabi mi berhaporsyon na sida ale lamar lam tuguma rohana sida marsioto mangido pangurupo siyak ko le Tuhan kubak kami tu ale Tuhan nang secara khusus ale Tuhan maruas ni huriam beti Raja Goko ali Tuhan na di bagasan proses pemulihan ali Tuhan na sida homa Tuhan ali Tuhan na madongani hona mga ramoti sus ali Tuhan na manami pasaribu Christine Angelina Lason ali Tuhan nang Johannes Sitorus, Rudi Sitorus, sehoma Tuhan Tuhan nama dongani na sida dia ka proses penyembuhan na sida Tuhan ase boy Tuhan nang tutik-tik na manghut boy amar parsore di bagas salas ni roha polo pale Tuhan sosole Tuhan nang akan na tuami akalan siele Tuhan sehoma Tuhan nama dongani na sida unang luas ali Tuhan na sida tertutuk dia ka para na sida ale luas mali Tuhan na sida di bagasan panugunogomo lahu madalani akari arin ngolu na sida molutung pegodang akahalujano hangaluto di bagasa gulmin ngolu na sida ido japar ni hatuang nasida li Tuhan alan li Tuhan totong mali Tuhan nasida marsiot mamuji pasapuarmu pasu-pasu li Tuhan nang akyanak ko li Tuhan siya mulai dakdanak remaja sekolah minggu na poso bulung ali Tuhan siya humatong li Tuhan na madungan nasida tarlumobi di masa-masa liburan nasida li Tuhan totong mali Tuhan ramoti padong maka para marasonggot-songgot jalaloso mali Tuhan nasida marhiti-hiti masa liburan nasida repressing ali Tuhan nasida asa hisar jala hirasura nasida Tuhan lama dapoton aka persisaran nasida tarlumobi Tuhan aka ujian-ujian akhir semester le Tuhan nasida di molodung masuk le Tuhan nasida dung salpu liburan nasile Tuhan asiro hamale Tuhan sahomat le Tuhan na patongot-tongot na kanarikote le Tuhan ditonga-tonga ni aka na nami marhiti-hiti le Tuhan ima aka parkarejuan marhiti-hiti sirokap ni todi susule Tuhan nang ditonga-tonga ni aka parenak kono ditonga-tonga ni keluarga le Tuhan o manapasato ni Hobartulo ni Roham astong le Tuhan marolo polo marlas ni roha saluhut na le Tuhan siak kodo haruruan na le Tuhan alan itu tong di bagasa pos ni roha lau pai mau siak ko jala marulau mahami tu le Tuhan marhiti-hiti bisuk na siak ko le Tuhan gabi buhay hamil Tuhan laho mga lului akan narikoti Hobartulo ni roha mali Tuhan asiro hamali Tuhan nak kami pesalut na kaparhaladom pargugoy parbisu mahami asuboto hamil Tuhan lau patulus saluhut na ka program ni tonga-tonga ni huria mali Tuhan tahu puji-puji ka sangapo di guarmu patugo ka porsyon ni ruas ni huriam jala malam marolo polo pamila mamuji pasab guarmu marparsaw di tonga-tonga di bagas coromon asi maroha mali Tuhan sosole Tuhan nang koster ni huriam mali Tuhan na tongot tutole Tuhan mula kali Tuhan nasida tubona ni pasukit nasili Tuhan tu Jawa pastor namil Tuhan hona totong mangiring-iring nasida di pardalanan baju pangrapdot keluarga jala boleh Tuhan nasida sonang sori beruan lahu patu paun aka ulaun nasida aka parugamon nasile Tuhan jala pastor namin nang tutik kina mangihut boleh Tuhan kami musim marparsaw di tonga-tonga di bagas coromon mali Tuhan sosole Tuhan masuk jeli Tuhan nama jagahun bagas coromon mali Tuhan seliling
koster di hutan asili Tuhan totong mahuli Tuhan na mangalun na hipason padom mali Tuhan nang akatay tayo ni parjat panggutur si tungatungan di bagas cormon asa sonang suari biru kami tutuali Tuhan di tungatungan di bagas cormon lama muji pasabguarmu pasu-pasu pergugoy mahami salut na jala homat tungal Tuhan na marsanga marhiti-hiti sudi akolon nami mangasan warak Tuhan Yesus Kristus na martanya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata, marende mahita sian buku ende nomor 574 ayat 1.2 diuduti tangiang sianaro. Puji ma debata, nani ai nado puji debata, nungase sado sami, malum do hondo ami. Puji ma debata, nani ai nado puji debata. Olopon Tuhani Atinda kondenga di basanai Saya hondongan mi Rotusi paluai Olopon Tuhani Atinda kon manengan basanai. Mari kita satu dalam doa. Bapa dalam surga, Bapa yang kami puji dalam nama Tuhan Yesus, sungguh kami bersyukur, berterima kasih saat malam hari ini Tuhan, kami dapat berkumpul di gereja ini maupun yang mengikuti live streaming di rumah masing-masing dimanapun mereka berada Tuhan. Kami dapat memuji, menyembah, membesarkan kemuliaan Tuhan. Untuk itu Tuhan, ajar kami supaya semakin setia lagi kepadamu, supaya kami berharap lebih sungguh hanya ke dalam nama Tuhan. Tuhan Yesus, Bapa yang Maha Baik, dengan segala kerendahan hati, kami memohon kepadamu Tuhan, layakkan kami untuk menaikkan pokok-pokok doa kami Tuhan. Tuhan Yesus, saat malam hari ini, kami berdoa untuk pendeta kami yang telah memberitakan firman-Mu Tuhan. Kiranya melalui firman yang diberitakan Tuhan, kami semakin mengerti betapa Engkau Allah yang luar biasa buat kami. Kami juga berdoa untuk pelayanan pendeta kami Tuhan, baik Amang Pendeta Panjaitan dan Pendeta Sitorus Tuhan. Kiranya Engkau pakai kedua pendeta ini menjadi alat-Mu Tuhan untuk menjadi saluran berkat melalui pemberitaan firman-Nya kepada kami Tuhan. Bapa yang baik, kami juga berdoa buat kedua keluarga mereka Tuhan. Kiranya keluarga mereka juga Engkau berkati Tuhan, anak-anak mereka Engkau berkati juga Tuhan. Bapa yang baik, kami berdoa juga buat para parhalado, baik pertohonan maupun yang tidak pertohonan Tuhan, kami serahkan dalam tangan-Mu. Ajar kami Tuhan supaya kami mengerti masing-masing tugas kami dapat melayani kami sesama kami untuk hormat kemuliaan nama Tuhan saja. Tuhan Yesus, kami berdoa juga buat para jemaat-jemaat-Mu Tuhan, mulai dari yang anak-anak hingga lansia Tuhan, semua kami serahkan dalam tangan pengasihan Tuhan. Kami tidak tahu Tuhan keberadaan mereka saat ini. Jika mereka dalam keadaan sakit Tuhan, kiranya Engkau sembuhkan. Jika mereka dalam pergumulan Tuhan, Engkaulah yang menjadi jawaban atas pergumulan mereka Tuhan. Tuhan Yesus, anak-anak kami yang dalam usia sekolah juga kami serahkan dalam tangan-Mu.
Berikan hikmat kepada mereka Tuhan, agar mereka dapat menjalani sekolahnya dengan baik. Tutup bungkus, kuasai hati dan pikiran mereka Tuhan, agar mereka selalu mengandalkan nama Tuhan dalam hidup dan kehidupan mereka Tuhan. Kami juga berdoa untuk anak-anak kami yang belum mendapatkan pekerjaan. Kiranya Tuhan Engkau memberikan pekerjaan yang layak untuk mereka sesuai dengan bidang ilmu yang mereka peroleh selama perkuliahan Tuhan. Tuhan Yesus, Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk anak-anak kami, saudara-saudara kami di bidang pekerjaan apapun itu Tuhan. Kiranya Engkau berkati setiap usaha, setiap pekerjaan mereka. Engkau akan mengisi setiap lumbung-lumbung mereka Tuhan. Kami tahu Tuhan, Engkau Allah yang luar biasa, Engkau Allah yang maha menyediakan untuk segala keperluan kami Tuhan. Bapa dalam surga, kami juga berdoa untuk anak-anak kami yang belum mendapatkan jodoh Tuhan. Kami yakin dan percaya Engkau akan mengirimkan indah pada waktunya Tuhan. Biarkan kami Tuhan, biarkan anak-anak kami hanya berharap sungguh kepada-Mu saja. Tuhan Yesus, Bapa yang maha baik, begitu juga dengan anak-anak kami yang sudah berumah tangga, yang saat ini belum mendapatkan keturunan Tuhan. Kiranya Engkau berkati buah kandungan mereka, Engkau berikan yang terbaik, Engkau berikan buah kesabaran juga untuk setiap keluarga yang merindukan keturunan Tuhan. Tuhan Yesus, Bapa yang maha baik, kami juga berdoa untuk tim perizinan gereja kami Tuhan. Engkau berikan selalu semangat dan kesabaran kepada tim perizinan Tuhan. Satukan hati dan setiap gerak langkah mereka Tuhan, agar mereka selalu bersatu hati dengan seluruh jemaat-jemaat-Mu, dengan seluruh pelayan-pelayan-Mu, agar apa yang mereka inginkan Tuhan sesuai dengan kehendak Tuhan. Tuhan Yesus, kami hanya berencana Tuhan, tetapi kami tahu tanpa daulat Tuhan itu tidak mungkin terjadi Tuhan. Untuk itu kami serahkan semua hidup dan kehidupan kami dan segala rencana kami Tuhan, biar Engkau yang menjadikannya Tuhan. Tuhan Yesus, Bapa yang maha baik, kami juga berdoa buat negara kami Tuhan. Kiranya negara kami Engkau pimpin melalui para pemimpin di negara kami Tuhan, baik dari yang tertinggi sampai yang terendah Tuhan. Biar kiranya mereka bisa bekerja untuk kebesaran nama Tuhan saja. Tuhan Yesus, Bapa yang maha baik, kami juga berdoa untuk kesehatan kami semuanya Tuhan, karena kami yakin dan percaya kesehatan itu teramat mahal, yang kiranya itu datang dari Tuhan saja. Di atas semuanya itu Tuhan, kami sadar kami manusia yang lemah, tapi kami yakin dan percaya bahwa Engkau Allah yang maha menolong buat kami. Di atas semuanya itu Tuhan, dimanapun kami berada, jadikan kami berkat untuk sesama kami Tuhan. Kami percaya Tuhan, Engkau akan mendahului setiap langkah pemikiran kami Tuhan. Tuhan Yesus, Bapa yang baik, banyak hal yang akan kami sampaikan ke hadapan-Mu Tuhan, tapi kiranya Tuhan, hal-hal yang belum kami sampaikan itu Engkau maha mengetahuinya Tuhan. Di atas semuanya itu Tuhan, kiranya sempurnakanlah doa kami yang kurang sempurna ini, hanya di dalam satu nama, Tuhan Yesus yang menjadi juru selamat kami yang hidup. Amin. Marene mahita sian buku ene nomor 403 ayat 1-2 diuduti tangyang sian parhalado.
rohanami di bagasan bornginom siala as ido tolong roham di pataruho hami sian bagas nami bisa hatu joromon ima na mangudahon pertangyangan sektor ni huriam HKBP Carungon ali Tuhan nang sangoni ali Tuhan jak kadongan nami nasa tarbayan nasida tu padohot di pertangyangan nami di dia penuaing keberadaan nasida ali Tuhan homa totong na madongani na manggunggomi nasida homa na mga raja nasida jala pasu-pasu nasida ali Tuhan Tuhan maulate di hatam na pinasahat ni naposom imana paingotok kami asa margugo ni suara kami imala mamuji pasangan pokko asa marhite tutu tabba jakka haporsyaon nami tu adupamu marhite terbaik kami mangula akaulau nami marhite hatam na pinasahat ni naposomi ali Tuhan Tuhan malate nang di pangglumiton ni ngulu nami naung di dalan ni kami nasa lilingon terbaik kami dope sahat tutikyon nang songoni ditikin na nangro ali Tuhan ho matotong nama masu-masu nama dongani kami asa terbaik kami madalan ngulu-ngulu nami dope tu ari-ari na mangihut Tuhan martangyang doami ali Tuhan ima di naposom padita nami di huriamon asa ho matotong nama masu-masu nasida asa ho matotong nama ngalehon habuyon pasahaton hatami pasu-pasu manasida nang keluarga ni nasida pergui nasida di Tuhan asa tarbayan nasida pasahaton patolason hatam tu ruas ni huriam ali Tuhan nang songoni parhaladu ni huriam pasu-pasu nasida mangulahon akkaulahonna mangulahon akkasihubasan na di huriamon nang songoni casi ali Tuhan dinana ni namangguruhon akka siulahononna dinana yang mangula asida di huriamon Tuhan dongani nasida ali Tuhan asa tarbayan nasida majalo akan nani ajarhon ni paditanami nalahon naneng mangulahon akan naneng mulahon na ali Tuhan Tuhan malate maditikon ali Tuhan di pasarohan nami namartangyang kami ali Tuhan di bornginon ima maradopon akayanakon nami na met ali Tuhan lehom masibur magudang ni asida pada wakapanahit nang sonia kaparsikola asa homa totong na mga lehon hapistaran tunasida ho na mga leho bisuk tunasida li Tuhan hastarbain nasida manghihuton akan nani uluhon niya ka guruna na so maralo tulomon ni roham nang sonia akan akon nami oleh Tuhan na mga lului dope ka ulaw na nong sidung marsikola patudu ulaw tunasida hobartu parbinotan nasida maksudnya oleh Tuhan malah tigunang do di pasaruan nami tuho ima di naung na pinasamu perkarijut tuak kaya nakon nami pergugui manasida mangulaw na kaulaw na lehon tanggung jawab di nasida di na mangula akaulaw na satu padinggan nasida mangulaw ni maksudnya di anak kon nami oleh Tuhan di naung marumur narikot tutu di ngulu nasida di masyarakat mitodi asa patudu Tuhan sirkat mitodi tu nasida dongan nasida madalani ngulu-ngulon tu ari-ari na mangihut ali Tuhan kos rohanami na lehonon mudi nang ruas ni huriam ali Tuhan ima nang marumah tangga asida mabuka parsaripeon nang dileokotik itu nasida asa homa totong naso tupado pe dapo asida momongan manang anakon pasu-pasu manasida li Tuhan asa marianakon nasida martabata balas ni rohan nasida tahu hasangapon di adupamu naksongoni hami akan tua di namanguluhon akke anakon nami ajari hami mengajar-ajari akke anakon nami asa terbaik kami mengajarkan akan ading dan tuan anakon nami naksongoni ali Tuhan di ruas ni ruhiam akalam sia kas di botoh di hatuaun nasida na gabi-gali akka pardagingon na halew nang pasobu ali asida di Tuhan na tuan ami gali dohot partodion na pargugoy manasida pasu-pasu nasida ali Tuhan Tuhan martangnya kami ali Tuhan ima di pamaretta nami di namanguluhon negara namion sian nami sa tunatibo asa homa totong
na mga lehon bisuk kapistaran parbinotoan ima na padaleton ak kaulaon na pinatupan ni negaramon aturan do peraturan asabui merdalan ale bingkan ale Tuhan nang soni Tuhan lingkungan ni gereja nami pasaton nami do tuho asa pasu-pasu lingkungan ni gereja nami masyarakat lingkungan ni gereja on asa martau ni roha asida keberadaan ni huriam hakabibe bincarungon naksoni ale Tuhan dibornginon ima jenanang mangalak gugu hami di podoman nami be ho matotong nama dongani hami asa terbaik kami bui maristrahat do di bagasan hai pason nang dungo di mandugot nyari di bagasan hai pason maulati ale Tuhan anon di nanaing mulak pehami sian bagas joromon ho matotong napatol hasol lakanami tu bagas nami be asa hipas sami sahat di bagas nami be di bagasan las ni roha soalnya ale Tuhan ditang yang nami naso tu patama di hadapanmu alai marhite holong do asin ni roham na patamamu di hadapanmu takas di botoh Tuhan asa tamatang yang nami di hadapanmu jubulo sesa dosa pangalasan nami asa talupa mi majalo dohot madok mauliate tu hadapanmu marhite Tuhan nami Yesus Kristus mertangnya kami tuho amin. Marene mahita sian buku ende nomor 435 ayat 1-2 hut papungu peleata. Atong tatangya kumapiliata tu debata martang yang mahita ale debata amanami na dibano gijang hodo haruan ni saluhut silolon na denggan dot nasa ulibasan na mauliutos upasata masena nilom mituhami pilihan nami tuho sejalo magabe uap no stijolom pasu-pasu majila ramoti aso parasyak pilihanon pati bulon harajom ritongatongan huriam dot deportivion buhay marwana marhite-hite todim asalam tadahami gurang silolom mituhami asalam girgirha madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristuan nami amen atong ramadok mahita ditangyang alea manami na dibano gijang sa penerbadia maguarmu sa Roma harajonmu sa sot molom ni roham dibano tongon sonda dibano gijang leon matuhami sa ron hanguluan siapari sesa marusan nami soan panisan nami di dosa naman namar dosa tuhami unang ham tugan pangunjunan palumahami siyan pangago ay horap punahara jaon do tagugoon rore sangapon saling na amen
Asini rohani tu hata Yesus Kristus, dot tolong ni rohani bata ama, dot parsaun tu perbadia mana madongani, dot mamasu-masu hamu salutna. Amen. Horas madita salutna taingot ma nang perminggota di hari Minggu ima di pukul 6 dohot pukul 10 sekolah Minggu pukul 7:45 Tuhan mana masuk-masuk kita horas ma.